Topa Jesu tang hi a pawlpi, Topa Jesu pumpi hi. Tua pawlpi sungah na upte pen vangam tung lo ding te ci hi na. Pawl dangte pen tua hi lo na, na upna le vangam tung ding te, pawlpi in vangam hong tun lo hi, ci te tua pen bang dan a hiam? Topa te lam pan maw. Ko mipi pan pen khat vei. Tua pen sangkhial tam mahmah hi, hi gam sung pen tu laitak pen. Pawl dangte, pastor te tampi hong pai, tua tak ciang mi tampi pen, ei pawl pan a taikhia nak tam mahmah hi. Ci ei bel neu tua kipan ni a. A thu kithei lo. Ko khat khat a sih ti ngam hi ka thei lo. A sih ti ngam maw ka lo mum na maw. Tua dan hi na tua pen ni a. Mi tampi tak thei ding a tua pen. Pawlpi le Topa Jesu kizopna maw. Tua thu hong gen thei lai ci tua. Nunga Tulsa zong, Pimpite palang cin amau tua lang ci om ai ve. Ka behte i sawnsawn lai. Kikhawm i ngiat lo dan ai ve. A zi pen EBC. A zi Pasian thu sin a hong pai kikhawm. Amah hong pai ngiat lo, RC amah pen. Tua leh a zi khia dong. Na pasal ka beh pai lo hia ka ci leh hi mah. La ka, a kikhawm ka mu ngiat kia ci leh. Kikhawm nuam ngiat lo, pai kikhawm ni ci leh, ut ngiat lo ci. RC pa maw. Ut ngiat ai la, tua nung kikhawm i kei veve leh EBC tai ning ci leh la. Tua nung ci leh, sip i ngam nung ci ci. Leu, leu. RC pa tai ning ci leh leh pen, a zi zong a dual ding lo sip i ngam nung dan. Ai la kikhawm ni ci bang bang. Pai vet lo. Tua upna pen, kei bang pen thuthuk sa mahmah hi. Bil ka lam maw. Zangkhai hoih lo leu na hi. A theih man lo upna khat nei cina maw. Na na ci pi a man lo cina. Theih man lo upna. Tua leh tun. I thu ken nopna tua theih man lo upna maw. No thu khat hong dong ning. Tua kong dawn na ding hi maw. Hong dawng bo maw hehpihna tawh. Jesu na sang nai na a cih dotna le gupkhiatna na ngah nai na a cih dotna pen a kibang in no mun a khenna. Sia Cung Ngun dawng deuh le. No ngaihsut dan le khial ciam lo mate. Jesu na sang nai na a cih dotna za pahpah ding lo cin. Tua le gupkhiatna na ngah nai na cih mi khong pen kiza mun mahmah ve maw. A khenna kibang in no mun a. Kibang maw ba? Kibang. Khat bek kai ca Pasian maw. He, kibang ding mate. Kibang ding a ci kua te khut lam maw le. Mate video le maw tua lam te. Khat nih thum li nga. Khat nih thum li nga. I sang tak in gupkhiatna ngah ding. Sagih. A lam lo te nge le. A lam lo te nge le. A lam lo te nge le. A lam lo te nge a um ngeu a te nang na ci kan ma. Te lo lo. A lam lo. Um ngeu. Um ngeu. A sihpih ngam. Tam bau ken sihpih ngam a ci. Bawm dong nang pai pi le sihpih ning a ci lak lai. Sang ci leh gum ci khit a kibang in no mun a. Kibang lo. Sang le gum kibang maw, kibang lo? Kibang lo. Kibang. Tua leh na sang nai na ci leh gupkhiatna na ngah nai na ci kibang in no mun a le. Kibang. Ken ni maw. Sang ci pen. Sang ci leh gum ci pen. Nen lau ciang sang ci pen bang a expression. Hi na. Kammal pen tun ei tun na kong ke ka no tul song tapi gen kine. Wa u ke song gen ke pen. Kammal mite kammal zat pen tan ngai cin ten ding. Mi kammal a buak sa di vet lo. A khet a nei vive a zang. Dine ka ci kim ve. Zomi ci kammal ta kitawng thei viang ei ten. Ai na. Thupi na. Thupi lo bang ei pen thupi sak i ve ne. Kammal en. Tam ci bang te mate. Sa ka lung maw. Tua sa Jesu na sang nai na. Hong sang ngai ve maw? Haksa na? Haksa lo. Kei hong pia kik ko le nang. Gen gen nai gen na maw? Tun. Aman kei piak. Kei sang ve maw? Ol mahmah ve khap ve pia kik man ta. Ayang kei tun. Kei gupna aman ngah nuam ding ngai ve maw? Khap ve ve ka gup tawh aman thei dia mah. Kei gen te nai na. Bang ci dia. A niam mahmah tawh pan ni maw? Zi nei sa tawh na khut lam sim vua le. A zi nei tek mah ki. A zi nei tek mah te, okay. Ci ni le maw? Na zi te uh na it uh ciang a, ama ding a sum pen khol mate. Ai na, lam khat pan ken ni. Sam. Haksatna nei leh amah va khoi, ama ding va zang. Lam khat pan pen a na bia a gum. Gum den. Tua ciang gupkhiatna a ci pen ni a kigum toto ai ve. Khatvei gupna tawh man ci om thei lo. Gum cih bang a khiatna. Na gup le min gum cih pen nang ken na pasal hi lo na ci pong mawk ni, zai zai ken pong ni, na papi ci pong ni, pasal ci na hoih kei le na papi ken thei a yang. Nang pen mi khat nong vot hi ngai ve. Ai kei le mi khat in, mi khat hong phone ni ci mai ni, ai kei lampi ah khat tuahsiatna tuah ding mah lo khat in min hong telkhia ding se, kua na pa le hong tai ding. Na papi hong cen delh ding ai ve. Kai khia ding nang. Nang tawh na kituatpih tek amah do pah ding ai ve maw. Ai na. Tua pen gum ai ve. Nang hong gup mah ne. Lampi ah mi kitawng ai ven. Na gup ding mi om loh mana, na kin loh mana, nusia lel nai ve. Ka mawhsa lo nai ve maw. Ai na. Gum. Pawlkhatte a pate, a tate gum ai ven maw. Gum thei mahmah hi pawlkhatte. Ai na. A sia cihna lo, gum cihna maw. Mi a tawh kitawng a tate khiat leh amah amah gum thei. Pate sia gina ke cihna lo zona. Gum cih kammal. Ai na. Gum cih kammal. Ke, tun tua tel na ding ina. Israel mite pen Egypt gamah koltang a ven maw. Tua pana Pasian ina Moses sawl a ven maw. Ka mite a hon ding i va pai in ci. Tua ta hotna le gupna hong kibang lo i maw. A hon ding i va pai in. Bang, amen, ka mite i thuakna ka mu, ka um zo kei ci a ve. Ka gum khe nuam i ci pan. Gum khe nuam, bang, a mite pen, mite simmawh bawl sel, ai cianga. Pasian in thuak zo nawn lo, gupkhiat ding kipan a ciang hotkhiatna na semsak in, pai va hon in ci. Hotkhiatna ci pen, gupkhiatna i na sem. Gum ci pen a sung thu, hotkhiat ci pen a pualam thu ai ve. Ken nang kong gum mana nang hon kai ve. Ka tel thei na? Ken nang kong gum mana nang hon. Hong gum kei leh nang pen dak hon lo ding hi ve. Hong nusia lo ding kai ve. Tel thei a tun kammal zat dan. Ken lo mate. Tun, tua leh, ka tua la la numa khat pai sawk tua ni maw. Tua leh. Topa Jesu na sang nai na, ci pen. San pen awl mahmah hi ve. Sang ai. Pen bang kum pen ka sang hi. Dawimangpa in Topa Jesu sang in kum uh na. Naksa ni ven. Bang ci a, James laikhak a lian 2 a neu 17na sungah dawimangpa in Topa Jesu nak up ci ven maw. Pasian tapa i lam thei ve, um ai ve, thei gige, sang lua kisam. Ai a, aman Topa Jesu in amah gum nuam lua hi ve. Bang, aman amah lamtong hi ve. Tua ciang Topa Jesu in dawi gum lo, mihing bek gum hi ve. Tua ciang Jesu a sang khempeuh pen Topa Jesu a gum hi tuan lo. Tel thei a. Tua ciang a tua tel khit a pen lungmuah kilamdang hi ve. Na tel thei uh na. Hi na sa uh na leh. Hi a sa lo kua ni. Ka ci sang luk pon pon len len a kikum hi lele maw. A kikum. Lai Siangtho sungah nungzui pi James a laikhakna ci dawimangpa nangawn in Pasian um lua kisa lau a ling in a om hi ci ven. Ai na. Ka ci nopna tu ciang mi ta pen upna le sanna pen kawm mengmeng hi maw. Gupkhiatna, gupkhiatna, hotkhiatna, upna, sanna ci pen a kibang dan khat a zang mang ko pen ciang a, a ngaite khempeuh zong pen bang ci i lutang i pei mang le le. Kei tin tua gu tua tel ci bang ni mate. Ka thei ta cio. Tua le pawlpi le den na ci pai ni maw tun. Tua dawn na ding. Bang pawlpi in a gum thei, bang pawlpi kisam hi ci a sa ci den hiam i cih teh a tangzai taka tel ding kisam. Thuthuk taka tel ding kisam. Lam khat pa gen ni, pawlpi sungah tu i ne ning kikhawm ni lo khat pen, ai kei leh a phamawh sa pen lo khat pen, vantung gam tung pawlpi na hon ding ci, pawlpi nang tua nang laka ni en tua mawh ci leh bangmah sem lo khat pen nang pung kaih to vantung kaih to hi peuhmah lo. Ai na. Tua a gen na lo pawlpi in thupi, pawlpi gupkhiatna pia ci pen tua a gen na pawlpi tua a cihna dektak lo. Bang pawlpi gupna pia pawlpi kisam hi ci hiam cih leh, Topa Jesu in a nungzuipite dong ai ve. Mate Lai Siangtho lian 16, a neu 13 pan en leu cin maw. Bang ci hiam cih leh, Mite in kei kua hong ci hiam ci ve maw. Ai na. Nungzuite dawng pah ve. Sia aw, nang pen pawlkhatte John Baptist ci hi. Sia aw, nang pen pawlkhatte na kamsang pa Elijah hong ci. Sia aw, nang pen pawlkhatte na bang ci. Kamsang khatte hi ding hi ci. Topa Jesu aw hi maw ci lo. Aw hi maw ci lo. Aw tua le no kei kua hong ci ci pah ve. No kei kua hong ci a cih tak le a cih a lian le. Nungzuipi Peter in bang a ci, Peter in, Sia aw, nang pen a nungta Pasian Tapa Khristu, ci-in Messiah na hi. Nang pen ei pa kei le Honpa le a Gumpa na hi, ci-in ei pa tu hun khang thak Khristian pa in ken ni. Na hi a cih takteh Topa Jesu kammal khat, lamdang khat piang suk lian hi. Peter, Peter, hih pen nang theih mawkmawk hi lo, ka Pa hong hilh hi ci ngiau hi. Ka Pa hong hilh hi ci. Pilna tawh na theih hi lo maw? Pil lo man hi lo. Ka Pa hong hilh ahih manin nang pen suang kong ci ding hi ci. Tu hun ciang bel Lai Siangtho sim matin suang neu kong, suang neu kong ci ding hi ci tawh. Suangpi ci tawh. Lai Siangtho taktak ah Lai Siangtho siamte le kammal te Cephas a ci bel suang neu na hi lo. Suangpi lo, suang hi lo. Suang ci hi. Ama i kammal lian mah Topa Jesu kammal lian suang ci nai. Nang suang kong ci ding hi. Hih suang tawh ka pawlpi ka lam ding hi ci ngiungiau pong maw? Topa Jesu pen Honpa le Gumpa hi lam a thei a, a tangko lian le ka pawlpi ka lam ding hi ci tangko suk pah hi. Tua Lai Siangtho sung, Mate 16 na, 16 na maw, 23 na, 16, 17 sung la om sung ding. Tua le tua ciang tua khawng nei tua pen maw. Tua le paisuk pai dang, tua tua kisam khat gen ding e. Ding ciang tua tung kik ding ci ni. Topa Jesu tua ci nusia ning, tua ci na nang ka pawlpi ka lam ding hi. Tua pawlpi hell kua kong hakte a zo kei ding hi ci na, nang tungah bang ci lai. Vantung gam kong honna tawhte, tawhtangte nang kong pia ding hi ci. Tawhtangte vantung ah ka pua to ci lo maw? Vantung gam hon sai ka koih, kei hong sang kei pawh a direct a lut ding ci lo. A tel thei uh na. Tawhtang cih nungsak a hong thei khak thei cih nai. Tawh kempa hong thei khak thei. Ahi ciangah tua le Peter in nang pen Messiah na hi, Honpa Gumpa na hi a cih manin hih pen nang theih lua. Ka Pa hong theisak hi, tua ahih manin nang pen suang kong ci ding hi. Hih suang tawh ka pawlpi ka lamdang hi, nang pen vantung gam kong honna tawhtangte nang kong pia ding hi ci tengah ciangah vantung ah tawhtang pua lo ci pen thei. Cidamna vantung gam kong hon, Topa Jesu honsa koih. Ai a khakte hon theihna pen leitung ah a pawlpi tungah nusia thei ve. Na tel thei uh na. Peter kiangah a genna pen ka pawlpi ka lam ding hi, nang tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci teh a pawlpi nusia thei ve. Na tel thei uh na, tua na mu thei uh na leh. Na mu thei uh na. Vantung gam kong honna tawhte nang kong pia ding hi, nang in suang nei na tawh ka lam ding hi ci lo. Nang in suang nang hi, nang tawh ka pawlpi ka lam ding hi. Vantung gam kong honna tawhte nang kong pia ding hi ci a banban a gen suk e. Khatna suang ci masa. A nihna pawlpi ka lam ding ci, a thumna tawhtangte a pan. Ai na, khatna bulkipsak ai ve, suang ci pen bulkipsak maw. Phut, khuam phut ai ve. Ai na tua khuam tungah bang lam, pawlpi lam ai na. Pawlpi lam khat bang pia. Tawhtangte pia ai ve van. Tua tawhtang le vantung gam kong honna tawhtangte ci. Ai na. Tawhtang khat bek lo maw, tawhtangte ci tua. Mate a lian 16, 13, 16, 19, 19 dong maw. Tun. Topa Jesu Lai Siangtho sung mah, Mate Lai Siangtho sung le John bangzah, John Lai Siangtho sung bangzah na. Lai Siangtho sung ka bang ci hiam cih leh, Pa in kei hong sawl bangin ken note kong sawl hi ci. Pa in kei hong sawl bangin ken note kong sawl hi ci. Tua leh Pa in Topa Jesu pen bang hih ding hong sawl hi a? Ama gupna. Ama nasem ding, ama. Leitung nasem. Ama tate, ama thu tangko ni. Nang dong suna la tua. Nu maw, nu za maw. Pasian, Topa Jesu in ci hi maw, Pa in kei hong sawl bangin ci. Ken note kong sawl hi ci. Tua pen Pa, Topa Jesu pen bang hih ding hong sawl hi? Kei ka loi bangin gam. Nang hi. Tua ciang na lungsim ah na theih kha ding lel. Ngaihsutna om lo. Koi. Gen thei pak lo ci mai ni maw. Ngaihsutna om lo hi lo dah, gen thei pak lo na gen ngah lo. Om lo, gen thei pak lo. Ngaihsutna om lo ci lo. Tua ciang amah ngaihsut om ding a gen kha thei pak lo. Nong gen lo leh. Na min bang a le gen. Paupi. Paupi he gen lo leh na. Pian ding bel tam sim pen maw. He. Ai lua, ai lua. Bang hi ding a hong sawl ci ni maw. Bang kei hong sawl bang in ci, bang hi ding a sawl. Ama na sem ding ci. Gupkhiatna gen ding a hong sawl. Gupkhiatna. Gen ding a hong sawl. Tangko ding a hong sawl. Gen ding le tangko ding ci o. Na meh le, in tek pa mate hi lo. Pa Tuang. Pa Tuang. Dong pa sai sai o. A hoih in khia ding. Kha le pen gupkhiatna tangko ding hi na. A hoih in khia ding mate. Ya. Sawngpi a ka beh pa ci se ni. Sawngpi pu pa. Satan khut sung pan hon khia ding a, Topa Jesu a sawl thei. A hon khia ding a, hong sawl. Ok. Ka tun, ka nau nei va lam vung. Nang, wa ciang na zak tampi om ding hi ve ne. Nang i kut na dan mate. Wa ciang, pawl dang hi te ciang ci lo ai maw. Ai, kum hi ciang a kuama pawh ve. Ka bia ka pa kum ni ngai nang ci na hi le le. A ki kum ni ngai, nang i tel dan, nang i tel dan, nang tel dan tampi om ding hi ve ne. Ama tate maw. He. Satan khut sung pan a tan khia. A tan khia ding a hong sawl mate. I mangngilh a om in nom le tua i kikal ah. Om lai. Topa Jesu in a Nazareth khua a lut takteh synagogue a cih Jew minamte thukhenna inn khat lut ve maw. Tua lut takteh biakinn cingpa Lai Siangtho mun khat lemsa a pia hi ve. Ai na. A piak ciangah Topa Jesu in khat titi sim ahi ve maw, tua pen sim. Tua sung bang kigelh ahi a leh. Tua sung bang kigelh hiam? Lamdang na theihna leh lam uh. Topa Jesu Nazareth khua lut. A lut takteh Jew minamte synagogue ka cih thungetna ah va lut ahi ve maw. Kikhopna ci ni. Va lut, a va lut takteh biakinn cingpa in a, amah pen Lai Siangtho simna khat pia ahi ve maw. Topa Jesu in tua simkhia lian. A simkhia khit a manteh mi en ci, mi en, mi en hi len tu kik hi ci. Mipi khempeuh te zong amah bang lamdang sa en pah ngeingai ci ve, a Lai Siangtho sim pen bang ci hong gen ta maw ci lamdang sa ngak en pah ngeingai maw. Topa Jesu in kik hi ci te na. Bang gen a hiam? Tuni na zak thu pen na zak mah bangin kicing ta hi ci ciang. Bang ci sungah. Cinate a damsak ding. Ai na, khelbate a diangsak ding. Ai na. Thongkiate, koltangte a hon kha ding. A suaktasak ding. Tua ciang bang. Tua ciang bang hi lai. Misite tho, tua ciang a pi ding, a nunung ciang bang ci. Lungdamna thu a gen ning ci mate. Tua teng khempeuh hih ding amah pai, ci mai ding gupkhiatna, hih bangte a pia ding, gupkhiatna a pia ding, gentehna nang dawi hawlkhia, dawi hawlkhia pen, nang gup a ciang na dawi hawlkhia sak ahi ve. Tena, a pat a tung kik ve, gup cih a tung kik ve tu maw. Tel thei na. Kengmai khat damsak cih pen, na kengmai pen hehpih mana, na keng natna pan na kengmai bang damsak ahi ve. Tua pen, tua pa sun tua cina a damsak pen, leitung mit bek a mu lo a kha natna mu hi viang maw. Ai na leh. Mit tawte khua musak ding. Tua ciangin bangci, mizawngte, ai na, mi cimawhte tungah lungdamna thu a tangko ding. Kei suk diudeu. Tua na zak khempeuh tun kei na zak bang picing ci le cia Jew minamte heh bai thei len. Ene te ka mau te lo pah. Bang, tua a pia ding pen amah le amah a kici lam hawk pah ai maw. Jew minam thei te heh pah ai. Joseph tapa le Themapa tapa bang hi viang le ya ci. Tha lum sawm pah yau. Ai na, bang hang. Aman tua gupna na sem ding khempeuh kei hong pai hi ci hi ven. Lungdamna thu tangko ding bek hi lo hi maw. Lungdamna thu tangko na a nung a koih pan lai ve man. Na tel thei uh na. Cina damsak ding, misia thosak ding, keu ba te ding, sa na mi to te khuamusak ding. A ding lo mizawngte tungah lungdam ma a tangko dingin ci. Kei hong kisawl hi. Tua ding kei. Sathau a kinu hi ci ve. Maw. Anointed Christ. Tua pen Khristu ahi dan tua tangko hi ve man maw. Messiah ahi dan tangko ta. Cinumna tua gupkhiatna nasem dingah hong pai. Lungdam na tua tangko ding mah tun. I mi khua in a phi tung ding. Tua na tua a phi maw. Tua leh lungdamna thu tangkona bek pen tuhun teh a si thu tangko tam lua hi. Gupkhiatna nasem in na sau na tua. Ahi lo dan tua kite lai lo. A thei lo na. Lungdamna thu tangkona pen gupkhiatna nasep theih nadinga lungdam thu a tangko nai ve. Cinumna bang tua Topa Jesu in ah lungdamna thu tangko a umte pen gum ahi ve. Tel lo na tua. Mi zangzang aman gum thei lo hon lo ahi ve. Aman Topa Jesu hong si na. A si a bawl a bang a ci a. Note le mi tampite mawhna kimaisak a lu a kibuak a si ci bek ahi ve. Note le mi khempeuh ci lo. Lai Siangtho in lukun en la ci Greek en ding, Latin en thei, Hebrew en thei, Eli zong en thei. A piang ding mi khempeuhte mawhna mah ding ka si kibuak ci lo, mi tampite mawhna mah ding a kibuak le ka si ci, mi tampi many ci, Malay many ci. Cinamna lungdamna thu tangko a umte pen ama mi, tua pen, tuate pen gup kul le gum ding. Nang lam hong pang kei te nang gup kul le. Lai Siangtho tawh min kei la kei no. Nang hong lam pang lo te nang lam hong pang hi ci Topa Jesu. Tel thei na. Tua ci le tua pawlpi tung to ding. Topa Jesu tua dia hong pai. Aman gum, lungdamna thu na tangko e. Ai na. Ama kiang paite la gum pai ve. Aman a mawk pai lo, mawk pai na. Ina pai kawikawi a, damsak pahpah hi lo pi. Ama kiang a zuan a, ama thugen a nga lungdamna thu a tangkona a ngaite pen gum ai ve. Damsak e, hawlkhia e, dawi hawlkhia e, damsak e, ai na. Gum ai ve. Tua leh, aman tawh gupkhiatna nasep pen Pa in kei hong sawl bangin ci te tua gupkhiatna, tua gupna maw, dina gum ken khin veng maw. Tua gum cih kammal i khiatna a sem dinga aman a nungzuipite kei va ci. Kei hong kisawl bangin kei hong sawl in ci. A tangko ding te hong sawl lo. Tua Topa a sem gupkhiatna na a sem dinga sawl ai ve. Mi khempeuh sawl lo ve aman. Pa in kei hong sawl bang ci. Amah a kisawl bang a amah. Tua ve tel na. Kha ve ven zang kha e. Pa in kei hong sawl bang ci. Ai a tam zaw pen Topa Jesu pen Pa in amah bang dinga sawl ci pen. Tam kha pan kei ni. Gum thei a gum dinga hong sawl. Hong gum, hong gum e ci nang hun ding. Tua leh lungdamna thu tangkona bekin nang honkhia hi lo. Hotkhiatna na ngah theih nadinga lungdamna thu kitangko ahi. Tel thei a. Hotkhiatna na ngah theih ding, ei kei leh gupkhiatna na ngah theih lungdamna thu tangko. Na lungdamna thu na zak takte tua um. Buang hong hi kei, hong honkhia thei thu hi ei, i pan ahi maw. Tua pen na up na muan a, tua na san theih tak leh, takte tua pan nang kigum thei pan ahi. Hong kigup takte nang kihon thei pan ahi ve. So, honna cih pen gupna i kammal i kimuh theihna ahi ve. Tel thei na. Honna om lo pi a kong gum hi ciang kimu thei lo. Tua Topa Jesu note kong gum hi ciang silamteh tawh sihna om kei leh kimu thei lo. Hong thokik kei leh kimu thei lo. Tua te khempeuh pen gupkhiatna i a kimu thei hotkhiatna nasepna ahi ve. Toto a maw. Tua leh tua pen aman tua aana pen nungzuipite tawh Pa in kei hong sawl bang kei note kong sawl hi ci-in a nungzuipite bek a pai ve maw. I tel thei na. Tua nungzuipite tawh a kia gupkhiatna nasep, lungdamna thu a um khempeuhte i gupkhiatna a ngah theih nadinga nasep. Tua pen hih suang tawh ka pawlpi ciang tua aman tua pawlpi tungah nungzuipite tungah a gen mah bang pawlpi tungah phulai te tua pawlpi tawh gupkhiatna nasep pen a demand hi. Tua mana pawlpi in gupkhiatna pia hi cihna tua. Tua leh tua gum cih gentehna na gen khen na. I mu sok lo a. Tua i mana tua mana gum cih kammal, hon cih kammal pen gum pai masa hon nunung cih liang maw. A nih a om khawm mai ve ai na le. A nih a om khawm mai ve. Khat en zekai zaw khat a nunung zaw ci hi lo maw. Sa lo, khat en zekai zaw khat a nunung zaw ci. Khat en zekai zaw khat a masa zaw ci hi lo maw. I tel thei na le. Tua ciang tua pen Pa in kei hong sawl bang kei note kong sawl hi ci. Ok. Pa in a sawl bang a, amah a kisawl bang a, amah a nungzuipite sawl. Tua ciang bang a ci, vantung gam kong honna tawhtangte note kong pia hi ci. Ahi na, van a kahtohpih lo. Tua leh Lai Siangtho sungah mun khat om lai. A khan lian, a khan lian, lui ngah pak keng ina. Leitungah na hen khempeuh vanah kihen ding a. Ahi na. Leitungah na phel khempeuh vanah kiphel ding hi ci ve maw. Mate. Leitungah na hen khempeuh vanah kihen ding ina, leitungah na phel khempeuh vanah kiphel ding a ci pen. Mi khempeuh tawh hong cih maw. Ahih kei leh tua henna phelna a nei pen kua tungah cih hi ding. No, tua ni RC ten ci ding in RC ten a tua bel nungzuipite tungah a cih, nungzuipite zalaih siampite tungah a cih. Ci ziau ding e, ol ka sut ding e. Ahi na, tua dong lo ding ka theihsa e maw. Ka theihsa. Ahi tua dong ziau lo ding e. Tomlak le kikhial thei ve. Tomlak lo lo ding. Ngaihsun teta la ding. I tomlak mana tui kikham lo hi. Ken tun ha ta kham ken pak ning maw i cim khong ning in. Tedim ka pai le. Lai lui pen Tedim ka to bak bak ca dang. Te le ei pawlte papi khat buai mahmah den na. Bang hi nei aw, zingsang kikhop man lo liang a ci leng pen. I bawl. Da pen group meal sin a cin at kai ve, group meal at kai ve. Nipi kha kong ciang kha bei pai le, tua sung ma mu leu le. Ka mu le ngei ma mu cia le. Bang hi nei a lawm ci leng, tui bawl. Ci leng. Tua ciang kha kong ciang pai leu leu le. Tua sung ma om leu leu le. Bang hi nei a lawm ci, tui bawl ci. Kei man ciamteh khin kei a tui bawl le mu ba thei lo ta. Tuak mun mahmah ta kai ciang a. Kei ang ciam mun pai. Na tui bawl na na hi ve. Ka cih leh, bang ci dawn hiam cih leh, Topa kong tua dan mai ung hi, ci leh. Topa kong tua dan mai ung hi, ci sia. Tala keu ci suk pa. Mangkang tui bawl pa mah nong bang kei dan leh. Amah dong thei duk leh. Topa kei nau pai. A tui bawl lo ba tui khang man lah lua ba te. Khuasung pa tui kibawl thei lo ve ne. Tui bawl cina amah pai pai na kihawm men maw. A vengte a pen lamto zia amah lo patam pai. A lamto he ca amah lamto le ca amah pai lo le ca pen inn khe ma pang ke ke ca. Zing tu ma buaipi kikhawm man ngi le. Ka pen buai lo ai na padang leng pen. Tui khak ci vet tua. A ta tui khak ai maw. Tui khak ci nuam lo ai man. Tui bawl hi mai ngei tu. Kha ve kem lo tui bawl. Ni lo cang, Mangkang tui bawl pa nang bang ka ci le, ka san kam pa, a na pa kai. Ma, ma, mai ve na pa. Mangkang tui bawl pa, pe na phual pa bawl ai ve maw. Ama pe, ai, ka kong mai pa bawl ai, ca a na pa. Ai na le. Ka ca ci na. Aman tui pen, a tui pen a paina en lo ina, a tom lak tektek kua teng buai a, a veng teng buai pah ai. Aman a tui kham lo, a veng teng a tui kham lo. Ai na, tua ciang no zong dena kong dot pak e. Van na hen khempeuh le, le na hen khempeuh van a kihen ding, le na phel khempeuh van a kiphel ding ci pen. Na tom lak khua na veng teng la kham lo, nang kham lo. Tel lo na, na la tel lo ding, na veng teng la tel lo ding. Ai ciang a bang, tui kham lo kitawng ta. Ai na, tua ciang a, pawlpi sung khat khat kitawng na piang ta. A kibang lian ai tua tawh. Na mu khempeuh pen Pasian thu tawh ka ai tua la cin tampi mu ding. Kong ken ha ta tampi ak lui thusit thuak khong na sim la cin om ding na ka. Thusit thuak ak lui. Ai sa pei pai ci kham. Ai sa na pei pai ci ni, tuk pai ci ni. Pei pai mah ci. No pei pai ci mate. Pei pai mah ci. Pei pai mah kici na. A taktak a pei pai maw le, tung pai maw le. Tung pai. No bang pei pai ci. Pei pai ci ci no. Tung pai no. Amah pen, a pei le bang ca pei pai kici na. A pei. Amah i ba pai, ba pai ven maw. Mi te pei pai ci pen, koi te pei pai kici ya. Mi te, mi te. Dottak nei lo. Na mu, na et na, na mai lamah pai lo te phei pai kici na pai te maw, na panga pai te. Ai ama ai sa a mu na ma pai gige ve. A mi, a mai ma pai lo ama ko. A lang tua, a mi, a mi. A mai a cian ko amah mu lo. A bang a ko le ci mu le ci amah a mu na bang a pai. Tua ciang a vei la tai thei, a tak la tai thei ve. Tua pen en phei pai ci. Amah pen a mu na bang a tai ve. Tua ciang amah na gela pen mihingte phei pai ci le, Isaiah phei pai ci a khit a kibang lo lai. Mihingte phei pai ci pai ba pai ve ang maw. Na mu lo na bang luhek a pai nai ve. Amah luhek lo ven. Amah a mu na la pai. Isaiah le ba tai lo nong he ba tai lo. Tua ciang Isaiah phei pai ci zong pen. Amah Isaiah meh a lang man napi in, amah pianzia a lang man lo ai ve. Ai na le. Tua ciang a kammal khempeuh pen ngaihsut lo ai. Ai na, tum lak lo ding kitawng hi. Nupa kal zong na zak khempeuh heh pah lo zia kitawng hi den lo. Tu tum lak te peuh mah, cidam lo thei gil tu na nei thei lai. Ka lu tang na. Ka lu vai, ka sung no dei awk nuam ing, ka gil na. Tua pen heh baih den te. Tam zaw maw. Lam ciang amah lungsim in pen thih den le ciang a maw. Thih den ciang gilpi om na na te bang pen a nuam baih te pha lo. Tam khol lo ve. Tua ciang a, nu sin lau cin maw, sun ta pai nang kia tu le sin ve, mi gen sia te za ta tu ta ma. Zan cin a mangsia lo ding. Sun tua zan tua mangsia cite zong kamset vai hi lo. Lungsim vai lo na hi zo. A lungsim sa thuai ngaihsut ngei lo ciang a mangsia lo. Sin lau ci thei. Ka la lui a ciang na ne. Lo kuan ding pen ka lo zo keng ci tangthang kuan zo lo maw. Lo khat te lo zo mahmah lo cin biakinn ah tangthang sa kuan zo ngei lo napi in. Lo kuan ding le khualai zang lam ka na pen thugen a ding in sawm ding lo ding in. Pastor, mi tanu pastor pai peuh. Lel dih tua peuh a pai, lel dih tua peuh a sap cin mi. Pastor pai peuh tang gen siat te. A lo zo nawn lo, tangtha kuan zo nawn lo. Tua pen, tangtha kuan lo a ciang man lah mahmah tu pa piang thei mahmah lo pong. Mi gen sia buai. Mi gen sia buai pong. A khua khua le la khua khua tu lo tam zo maw. Mute. Ei dek dek a ei Kawl te dek le Kawl mi ti ni ti Kawl kam kong. Kawl mi lim lim ei Zo ngam pek lo maw. Zo ngam pek lo hi. Kawl kam Kawl khon khong pa la su tu lai. Sei sei na. Pian ke. Kai tun ke zong to mi. Tua pen. I thu tomna hoih lo kici tomna mate i gen tomna maw. Tua pen na muh khempeuh Pasian thu tawh gop lau cin tampi na muh lo tam zai ding. Tua leh tena kong dong dong ding tun. Lei a na hen khempeuh van a ka hen ding a, lei na phel khempeuh van a ka phel ding a cih pen mi khempeuh tungah a cih kammal maw, ahih kei leh kua tungah ci hi ding? Ci mai ni lam ka pan. Thu mi khempeuh tungah a cih kammal maw, ahih kei leh kua tungah ci, kua a na kua a. Mi khempeuh tungah. Thu mi khempeuh maw. Kua tungah ci kammal. Peter tungah. Peter tungah. Peter tung bek maw leh. Nungzuipite tungah. Ken thu khat hong gen lel lo ning ei. Nupa khat vei ka pa galkap a lo gen nge ve, unau nih, pasal khat numei khat kip mahmah ci. Ai ni khat kitawng e. Kitawng e na, a naunu pen puan kuih, a upa pen pakan tua ya an ne puan suah i tua kei ni sa mahmah ta kita maw. Ta kita hi se san kung a. Sawt ta e ka pa te ka pa 74 khawng hi te. Tua leh a naunu puan kuih kuih na, a upa khauh suai ci maw khat ne ci ve. Bang ni kitawng hiam ci lo in veng lian amah. Galkap ta lian a thei lel lel maw. A naunu he sawk e ciang a, kaih ci tawh a den leh. I te va lut lian si lian ci upa. Puai cin si lian. Si hi ta ci o. Si hi ciang a, a upa naunu maw na maisak mang lo ve. Ngaihsun na, doctor na ngaihsun ko maw. Mi kitawng, nupa kitawng a kikhen in, a kimaisak lo a si tam mahmah hi maw. Tua hi ciang a, ai tu te Christian mah ai ve tam zaw maw. Tua leh, henna, phelna a ci pen mawh kimaisakna, mawh kimaisak lohna a ci pen tel hi viang maw. Ai na leh. Tun no tua pen. Mi khempeuh, a thu mi khempeuh tawh ci hi. Ci khe leng, direct in. A tom lak pak leng. Vantung gam a tung ding tam hi nung na. Tam lo ding. Tam lo ding. Mawh kimaisak lo a sinak tam. Nang na kitawmpih khat, na maisak lo lam nong thei lo lai na khat ding. Kitawng khin e. Ai na, kisat khin tangval te bang pa pi. Tangval lai kisat khin e na. Na maisak lo na ngol zong thei lo lai nusia na e. Ai ang kisita ci o. Sita, ai na. Tua leh nang ama mawhna na maisak nang ama hen gige na. I tel thei na. Tua leh, le a na hente van a khen ding ci leh, van a ka phel ding ci lo ve. Le a na hen hang kei um leh van a ka phel ding ci lo. Le a ka phel ta nang na hen thei kei ci tuan lo. Le a na hen leh van a khen ci teh, nang hen nai teh ama van kam tu lo ding biau ci nai ve. Ai na. Mi khempeuh tung hong ci hi leh maw. Tel thei le tua. Tel thei cio. U pa dal, Paupi le tel na le. Tel mai. Takpi maw. Mi a mual sam. Meng ni le koi ma na don khak le. Lom, lom, lom te si ta na. Hi mial maw kei lu ma tu. Mui kei ni a. Lom te a thei, a thei ding a si dan khong. Tun tua hehna phelna pen tua leh mi khempeuh tungah tua bangin hong pia, aana hong pia leh mi tampi hell sung tung hong hi leh tua leh tua pai sung gupkhiatna sepna pen a mawkna maw leh mi khempeuh hon khit hong pai hi. Ahi hang mi tampi gum khit hong pai ci mai ni. Mi tampi. Tua aana ci ni, hehna phelna aana khempeuh pen thu mi khempeuh mimal kimi tawh hong pia hi la, a kibang a hong pia hi le maw. A kibang a hong pia hi le vantung gam a tung pen tam lo ding ci khin hi ve maw. Tua hi le tun gen to lau lau ding. Tua hi zenzen le a kuate tungah pia hi ding a man. Tua piak ten bang a ci a, hehna phelna aana bang ci zat ding. Tua hi ve ci, vantung gam kong honna tawhte pen tua hi ta hi. Tel thei na. Tua ciang tua tawhte a ngahte na phel thei hi ve, khak thei hi ve. Tua ciang tua pen pawlpi ap. Ci ni, nang tungah ka pawlpi ka lam ding ci, a ci khit takteh pawlpi a lam, pawlpi a lam khit takteh. Tua pawlpi tungah aman vantung gam tung honna, kong honna tawhte kong pia ding ci ciang tua pawlpi sungah tua tawhtangte a len mi om ahi ve. Tua pen en, tua mana nungzuipi tawh kizomte bek in tua tawhtangte len thei ci. Ahi hang kua piak, Pasian piak, mihingte aana nei lo. Tua ciangah mawhmaisakna ci pen ei piak hi lo, Pasian piak. A zang bek e en tua. Tel thei na. Tua ciang pawlpi in gupkhiatna pia ci pen tuate pia ciang gupkhiatna pia ciang tua mah gen ni. Tua le bang pawl dangte pawlpi in vantung gam tun lo, u pawl leng ci hiam ci lo lo ni. Mang lo maw. Upna le pawlpi bang ci kizop ci a i tel kei ta pen a kitawng den ni. Upna a ci pen lu osu a kici hi lo. Pawlpi a ci zong lu osu a kici hi tuan lo hi ve. Mi kipawlkhopna pen pawlpi dektak lo. Tua hi ve i tel khatna penpen. Mi tampite na inn li inn nga kipawl le pawlpi ci e. Ahi hang pawl Lai Siangtho sung le Fathers of the Church kici pawlpi masate i tel Lai Siangtho sungah pawlpi, pawlpi ci church, Manglai in church ci. Ahi hang Latin pawl le siam ecclesia ci. Tua ecclesia, ei kei le church a ci kammal pen inn li inn nga inn 10 kipawl dan thungen khawm pen pawlpi tua a genna hi dektak. Tua hi lo. Tua pen synagogue i le le thungen ma cian ni le thum thungen a no ke ka kom a ci. Kipawlna, kipawlna. Tua pen pawlpi i kei kei, ei Tedim pau, ei kei le Kawl pau ah i kammal kicing lo ciang pawlpi, pawlpi ci le le. Tua ciang pawlpi ci le upna bang ci kizop en thei tua le. Pawlpi cih pen koi bang khangkhia en bo le. Koi a kiphut ei a le pawlpi pen. Bang hi tua kiphut. Tua suang pen koi bang pai. Peter bang a tua suang cihna zang a. Topa Jesu pen. Pasian tapa hi ci a um a, a tangko masa in a tua upna tungah pawlpi kilam ai teh, upna a cih pen pawlpi ai, pawlpi cih pen upna ai, tua ciang pawlpi le upna khen thei lo. Bang, nang pawlpi le upna na khen leh khat sangsang khial khin ai ve. Na tel thei uh na. Bang, tua pawlpi le upna tua kilam ai ve. Upna tua kilam ai tun siampite siamnate aana tua upna, upna ki-ukna aana ai ve. Leitung ki-ukna aana ai lo. Upna cih pen nang keyboard a ha thei. Ai a nang music nang nei lo. Lai Siangtho Topa Jesu music cero tu mate. Khaici vawhpa thu gen maw. Khaici vawhpa, khaici vawh a ci. Topa Jesu man gen khaici vawhpa amah hi ci pa ai. A khaici pen upna. Pasian kam a upna vawh ai. Tua ciang nang ka upna bang kipia ai. Tel na, hong kipia ai. Tua ciang a upna pen, hong kipian po kha le na, a kung pia po, ci pia kai maw, an kam tak gen en a. Ai na le, music hong kipia ve upna pen. Tua pen po, tua music, tua pen hong kham khia. Mi khe pute, na masa nam khe tua na, a ci bang hong kham khia tua. Tua pen a pawlpi, i ci na upna tungah a kilam hi. Tua pen a upna ki-ukna pen pawlpi sa om ai ve. Tun, a nunung penpen 20 sak ta mate, thukhupna ding ci ni maw? Thukhupna ding a gen ni. Tua hi leh, pawlpi upna tung bek kilam hi leh, bang pawlpi le upna khen hi ding. I tel thei hia? Pawlpi upna tungah a kilam hi leh, bang pawlpi le upna khen hi ding. Pawlpi le upna kikhen kei leh, bang upna le pawlpi kikhen thei ding. Na ngaihsun thei uh na khat ah. Ngaihsun thei lo mate. Ngaihsun thei lo. Ok. Topa Jesu in a upna tungah pawlpi lam ven maw? Ai na. Tua pawlpi upna tungah a kilam pawlpi bek, pawlpi tungah aman tua tawhtangte a pe ven maw? Tua le tua pawlpi i zungpi bek upna bek ai ve. Tua ciangah tua upna bek a kipia hi. Tua upna bek a kipia a khang ding bek ci ve, khang ding bek ci. Nang suan thuah ding ci lo. Sorry. Nang a music nang nei ci lo maw? Na neih teng bek hawm khia ding, khangsak ding ci. Tua le pawlpi in tua na upna tua kilam pawlpi upna tua ahi le. Pan kiang sawl bang kino tua kong sawl ding ci a i te. Tua upna tua a kilam ki-ukna ci ni, pa i a sawl banga tua pen a kisawl suksuk, tua upna kipia suksuk ai ve. I tel thei tam maw, tam zaw. Upna a kipia ai ve. Pasian letsong ci ve upna pen. Tua ta tuan te mi tampi ten upna pen i phuak tawm sai. Lai Siangtho sung mun khat sim in a, tuan te a dah leh khat om ai ve, ta di tha mi mahmah ding maw. Kei san zia. Kei san dan. Ai na, na za mun uh na tua kam maw? Na za mun uh na le. Kei san zia, kei san dan e. Pasian thu kigen le, kei san zia tawh kituak kei. Ai kei le, kei san dan tawh kituak mai ci e. Na zak thu, na nga ding a, a zak nam pen gupna thu. Tua Pasian bang kithat a. Upna khaici a vawh dah kipat a kithat a. Bang hang, keima vantung bang um suk khawm hun hi. Tua pen um a sawl le, um a ka cina, um uh le, nuntak na ngah ding uh ci pat a. Cina tua upna music pen ama bite lungsim pen nuam a nuam pia a. Tua upna taktak a piak ciangin a, mi tampi cina damsak, cina kidamsak kei na ngawn in khan zo lo, na kha a bil a thuak zo na lo, ta taisan ta ve maw. Tua ciang gupkhiatna thu ci pen zak na buai lo ve. Tua thu na mi tampi gupkhiatna thu a zak na buai bek sa e. Gupkhiatna thu pen zak na buai bek na sak le gupkhiatna thu hi nawn lo. Sorry ve ta nge chin. Tua ve tuna i pai kek napi. Mite a zak nop thu, a kigente bek gupkhiatna thu, lungdamna thu sa e. Lungdamna thu ci pen Topa Jesu a gente mite nang zak nop lo. Kha sa e ve. Tua mana amah kithat e ve. Ciang tu ciang mite leh lak ta. Gupkhiatna thu ci pen zak nop ta, mite zak nop ta, gente pen gupkhiatna thu sa e. Mite zak nop ding a i gen pen gupkhiatna thu lo. Mite zak nop loh ding i gen. Mite gupkhiatna thu i gen ta, gen taktak te pen mite za nuam lo ve. Na kha sa, zak thara sa. Zui zo lo, piang thei kei ci ta. Bang piang thei ding hi bang thu. Topa Jesu in keimah vantung bang kum suk khawm hi. Nuntakna pia hi, kei hong umte nuntakna ngah ding ci. Kei hong umte ci maw. Kei hong umte nuntakna ngah ding ci. Amah a upna ding a mite lungtang sawt tua khaici vawh ding kipan a vawh lian. Ai ang လက်ခံ လက်ခံ lo tai san ci nu ci pi tung a na tai na tai lo ci lai ve maw. Pi tai bang ci tua ban nang tel ko tai ding. Nangman hun tak na a pe dei thu na nei ci pen. Pe tak amau nu pi tang pen. Tel lo buang, tel lo buang khat a nu tu ba su na nu. Nu na zui liai liai bek ai ve maw tel lo pi pi ma. Hamsa pi a zui. A tel lo mana a zui hi lo. A up tentan nan bek tawh a zui ai ve te na gen maw maw. Um tentan a zui bek. Tua ciang a gupkhiatna, pawlpi gupkhiatna pi hiam cih nai thisa, gupkhiatna pen kigum toto tua, aana toto, gupkhiatna kipia toto. Santuipi kantan in a, tua pa, Israel mite hotkhiat laitakin Moses in Israel mite Santuipi na gum kek, na gum le kei leh Israel mite pen Egypt mi namte sung ding ai ve maw. Tua khit ciang pai lo le sehna le kamah lut tai. Gul in tuai ve maw. Tua pan na gum leuleu kei leh si mang ding le lai ve. Amorite mite, Ammonite mite, Canaanite mite do leuleu ve. Moses a khut van a lam, si dektak a lam, lam zo nawn lo kia ciang a tapehte lapsak lai ve maw. Tua tawh na gum leuleu, Israel mite suakta leuleu. Jordan gun ka, Jordan gun kan ding kita. Ai na. Jordan gun kan ding ciang bang ci leuleu. Joshua in Moses kiangah a thungahna tua na gum thei bek ai ve. Tua mana kuaman mawk guk thei lo a gum dingte na guan zo. Miriam kipan ai ve maw. Miriam te kipan Miriam ci pen Moses i sanggam numei ai ve. Hi Moses amah bek mual tungah om laitakin, Moses mual tungah om laitakin Moses amah bek in bang ei le Pasian kizom thei hiam? Bang Moses bek amah bek in sia sem thei ding ci-in ah Miriam a sanggam numei prophet ei ve, prophet numei ei ve, hong kipan. Moses hong tungsuk ta, a gamtat khelhna mun a tai leh phak lian ai ve maw. Tua leh bangci Pasian in Miriam tungah ka sawltak pa, keima aana ka piak pa na langpan manin na phak ding hi ci phak pah. Kap thum, Moses in thumsak in gum kik ai ve. Tua ciang dam kik pan in Miriam pen maw. Tua mana, tua sung pen maw Joshua nong ngah to, tua aana Joshua nong ngah to, Joshua pen Moses in ah ama aana a piak takteh Joshua in gun, Jordan gun pan ah Israel mite honkha thei, Jericho khua pan ah Israel mite honkha thei, Kanaan gam luhpih thei, ci nopna ah, tua gupkhiatna na ngah ding na, a teel, a kiteel mite i aana piak takteh gum toto ai ve, haksatna pan dawimangpa haksatna. Gum to, gum to, gum to, gum to, gum to. Kanaan gam na tong gum ding, tua mana pawlpi in gupkhiatna pia hi. Gum toto, gum toto ve. Tua gupkhiatna na pia sem toto, nang kia liau. Ai na, gum liau kia, tua na mawh sudah sa ma thute ban le, ci toto, thu tampi gen te tuate. Za, tom gen noi tuate, tom gen le maw. Gum, tua mana pawlpi in gupkhiatna pia hi ci. Ai, tua gupkhiatna sa na pa ko le, na pai ko le. Ai na, Sinai gam sungah Santuipi kantan dingin pai ni ci-in ah Moses in pai ni ci-in ah pai, a ci laitakin ah nang kei ut kei ci-in ah Sinai gunpi sangah tu ve, kikhawm nuam kei ve. Na lawi min gual tawh pai nuam lo ding maw. Gun kantan tu le ci-in nang pai i cih mi tawh khuso si ding lai ve. Tua ciang gupna i cih i sungah a gum ding pa le a gupkhiatna a pia ding pa le na gup ding mi pen na ut a baw tu hiam e. Sanna ah pen nang na san nak le phai lo, hong pia pa in hong piak hi. Tomlak te pen ci ni, sanna ci pen yes or no. Na sia te om ta kei le man ta. Ai na. Hi, na sang na, he, na sang lo maw, sang lo, sang na, he, sang lo maw, sang lo. Man thei. Gupkhiatna na ngah lai na, na sang na na cih pen tu hun a ding a ci maw? Bang hun a ding a ci? Na sih dong a paito ding thu. Ai ciang a kammal tua pen pawlpi in gupkhiatna pia cih pen in process ci ni mah pa pen. A paipai a ve gupkhiatna cih pen. Na sih mah dong a man ding hi lo. A paipai. Tua ciang a tua i sungah tua na Moses in Joshua tungah a pia, tua tasia in a pia hi ci. Tua man a Lai Siangtho sungah bang ci a, kamsang, Israel mite khangtang thu ci, Israel mite Lai Siangtho lui khempeuh pen Lai Siangtho Khristian te nuntak zia tua lim hong lak khol hi ci ven maw. Lim hong lak khol hi ci te. Tua bangin gum le Khristian lungdam a thu um te pen gup kul ta. Bang hang? Lungdam a thu um khin a yang mite bawlsiasak ding, dawimangpa in bawlsiasak ding a um te. Tua pen tua hong bawlsiatna pan nang na gup kul den e. Tua pen gupkhiatna, tua pen pawlpi in ah gupkhiatna pia hi cih tua i genna. Tua in ah upna le pawlpi cih pen kikhan, kikhin kha thei lo. A umte bek sungah pawlpi om thei. A umte bek i upna ki bek a pawlpi kiam. Tua mana nungin kong chan nen lau cin zia ka kong la ana sia ra up gam cin nang kong zong pen. Kha ve political term နိုင်ငံ ci ta ma te le geographical sia ra up gam a ci la pen. Koi pan koi sung pan koi sung a ya ci pen gam ki kong nong pa ina. Kua teng pa ya ci la social term lut lau lau. Lu mu zi lu de. Kua mi teng pa ai na le. Ka pen Catholic upna hi lo. Sorry ve teng e chan la ma lo ne ci pen. Ka pen Catholic upna hi lo. Thei ding maw. Siara pa gam uh kilo. Siara in uk gam ka nei. Tel thei na. Thu um mite tama tai ciangin ah, hih sungah siara pan ah, a mai tavuan nihna tawh kituk in a na sem ne pen, siara khat in zo nawn lo ciang ciang, a kip tavuan a kipia e. A kikhen bek e, a mai hi ding kikhen bek. Tua ciangah, siara gam uk hi lo, siara in gam nei lo. Siara uk gam ci nei lo ci maw. Siara uk gam, siara in uk gam nei ve. Ai, siara in gam nei lo, uk ding a gam nei lo. Gentehna te long gen hi. Tun, Kawlpi siara uk gam sungah, siara khel e uk hi ve maw. RC te bek uk thei ve man. Ai na. AG ABM lam a kisai na. Hih upna tawh kisai na uk thei na ve. Upna sung om thei te bek man uk thei. Tua na ken siara uk gam pen upna ki-ukna gam ci kai ve. Upna ki-ukna gam. A um mite bek a man uk thei. A um lo mite man uk thei lo. Ai na. Tua ciangah a tam mahmah Tedim khua sungah mi kitam mahmah. Kawlpi khua sungah mi kitam mahmah. Tam Tedim si Kali Diocese mi pungin geographically speaking mate en leu cin. Ai yang siara pai uk tam ma la phadi ngai tam buat i phadi hiam. Bia kai mo. Tel thei na. Tua ciangah gam a uk hi lo mah. Ai a man uk gam nei, a uk te omna gam tengah amah pai ciat tua uk gam nei bek ai. Ai a man a gam a uk hi lo. Tua pen pawlpi tawh kibang ai ve, pawlpi ai ve tua khetna. Pawlpi ci pen tua mi kipawlna bek hi lo, upna kipawlna pen pawlpi ai. Tua ciang mi tampi tute pawlpi ka phuan a ngei ci, pawlpi phuan bang pawlpi phuan. Upna na cih thupi na sak leh pawlpi phuan na ning pom ni nawn lo. Tua ve stand point man tua thei na tun. Um ing na cih leh pawlpi ka phuan ning cih peuhmah om thei nawn lo. Pawl dang ci om thei lo upna sungah. Thuthung sa na tel lo na tua. A um taktak cih leh pawl dang ci om vet lo. Bang, a upna na kibat takin, up takpi tak, gupkhiatna sungah na om khawm takpi takin, upna bek tawh pawlpi om thei hi leh, pawl dang, upna, Jesu upna khat bek leh pawlpi, pawl dang ci om thei nawn lo, tua bek a, pawlpi khat bek hi ci ta ve. Catholic pawlpi. Tel thei a tun. Pawlpi khat bek hi ci, en khen kha thei lo, kikhen kha thei lo ci, ci ta ni maw. Pawlpi khat bek hi ci ngiungiu hi ve. Mi tampi te pawlpi phuan ci, pawlpi phuan ci. Bang pawlpi phuan ding. Lu oh su, ai ve tua pen pawlpi kici lo, church kici lo, ai a tu ciang tam. Na i gen khin, kammal te mite pen pom vei lo mang e. A duan hong munsak nawn lo maw. A pawl a leng bang tai ciang a, tu ciang a pen. Inn nga na kipawl a la, min khat vawh le cin pawlpi ci ta ci. Kei bang zi nei ding ka zi tawh ka ta tawh ken min khat vawh ding tawh ken i ma suang a lang pawlpi ci thei kei bang ken ka mission na ma ci. Dei me ka ci lang pawlpi bang ka ci hi se nai le. Lamdang sa lo maw le. Lamdang sa lo maw tua. Tun sia, no te om na ve maw. Ya. Palian ci no, pasam lian ci ni. Amah pen ci ni, amah ang sem ni, amah hi sungah bang ci ni a. Tonzang Catholic pawlpi ci ding a, a kiphuan thei bang hi leh maw a si bang a. Hong ci leh maw teng pawlpi khat ta na hi maw, mi mu na. Tua bang leh na pawl dang Christian te i pawlpi phuan ci tua bang dia na hi. A di pe om lo, e na. Na mu thei uh na leh. Na tel thei uh na. Tua hi ve, e na. Tua pen bang kici. Theological term tawh gen leng bang kici. Theological term tawh ko leng maw, ko na ci ni theology. Partisanship kici. A phuah e si muwada. Tua mana a phuah e si muwada. Innsung kipawl in. Eite innsung kipawl in sumpi gawm khawm dil bang ka sem ni. Ma maw ma lo, kei ka sanggamte za, ka sanggamte man lam maw bang a tam be thei. Ka sanggamte ei pawl om lo e ve. Khat mahmah zong om lo, ka nu na, ka pu na sungah, khat mahmah zong om lo. Aya, a kimudah ba, ka cihna le, a ki om lo ka cihna bek e. Om lo, a sung ka cihna le, om lo. Tua mana ken, ABM thu bek ka, Khum kha thei kai. A ca a sia ning na zong om le le, ca lam te maw. Lai Siangtho sang ka a man khong, sanggamte sung tam peuhmah le. A ca thupi lo ka cihna thupi mah e. Thupi lo ka cihna lo maw. Tam a ca. Thei amau tawh kizopna om e ciang a, paizia khat thei ka cihna pek e. Hoih lo ka cihna lo e maw hoih. Paizia thei ka cihnopna e maw. Paizia khat, amau paizia khat thei ka cihna. Tua mana ka cihnopna, partisanship cih a phuaisi mual dan ci. Tu in ciah, dida ko kesa, palian tawh no teng hi veu cin. Aman U Song zo mahmah ding. Tung thu ka nang siam ding ina, aman poi bangmah le, hong ci ding U Song le, no teng a lut ding e, thu. Ei teng pawlkhat ta, tua ciang a, Tonzang Catholic pawlpi. Ai na le. Tua bang lian a pawl tua bang, a phuaisi mual a, bek ai, tua ciang ei teng i sumpi kawmkhawm ni ina, sia khat ciang ni. Ei teng in bang lo khaih khawm ni ina, sia khat tua bang ei, midang tua i kihsak ei mau le mau kithapi zaw leng. Pai ta. Ai na. Upna hi lo tua pen. Tua mana upna tua kilap lo ciang en pawlpi ci lo pai tua. Upna tua kipat te lo tua pen. Bang ka ci. Zena ka ci, a phuaisi mual a, Kawlpau in gen ni. Ai ke le tribal. Partisanship ci ni. Bang ci na, beh le phuang mual a, ai. Tedim mi ten, Tedim Baptist Church ci pah. Ai na. Tedim a Baptist Church. Na ismu sakalung church. Tedim, zang Baptist leuleu. Zomi Baptist Church leuleu. Zomi zang Baptist Church, mal thum pa be. Saizang Baptist Church, om lai. Saizang, Khominvo Baptist Church. Phunom Baptist Church suk lai. Phunom Baptist Church, mal thum da pha mo. Na sum da cin, ai na. Tel thei na. Tua le, ka khua le church bang kisai a. Tonzang Baptist Church. Tonzang le church bang ci kipat tek. Upna ka kipat tek mateng a. Tonzang le church kisai hi lo ve. Upna a tawh kipat tek mateng le. Upna kha le sungah tua bangin a kikhenna om thei lo le. Bang Tonzang Baptist Church thei. Tua mana Catholic ten, Tonzang Catholic Church ci lo hi maw. Catholic Church in Tonzang. Catholic Church om. Ai a, tua koi la. Tonzang a zong om ci Catholic. Saizang a zong om. Ai na. Tua i pawlpi ci tua tang se zaw teuh hi maw. Gupna pia man. A piak bek de ci maw. Zuih bang kul bek bek pai kul. Kun lo zang a na tu la cin pen. Egypt mite diksa peuhmah ding hi bang, hi khat na ciah ni, pai bang huai, na ci ding. A dangte ta hi na ve ni pan om lai la. Hi ka khang lui lai, dang bang bang le be, gal ma dang e ci ding se. Ai na, gal ma dang e ciah ai ding le na gong tan ding in nang pen. Ka bua la, bang ka ci ya tua. Gal lo suan da ci gal le. Gal lo suan da, i luang suak ding in tua pen. Gal ma dang e ciah ai ding ya mo ka ve lu ta. Satan zui kei lang sihna ci nop na mo. Tua i lo a nga la, pa ta ka lo ko be gupna pia ciang nang pe. Na tu o, na man ciang kong kai pai pi lo no ci te hi lo. Tua na, e be ma pau pau te lo ciang tam zo pe, bang appointment ai na. Appointment pai lo ciang mi pai sak, mi pai pi ciang liam mo. Ka be be lawm te in, ya, Malaysia ma lawm te keu lang pe. Translation lo, translate, dan te ci mai ni mo. Sa ka pian te, ci ni sa ka pian te bang te. Amau tua a tuam, i mite genna a tuam, ei phina a tuam a ci lo. Ai ang gum zo le le man maw. Gum zo le, sa ka pian te ang gum zo le le amah dan thei ciang maw. Ai upna kingah lo a ci dan ve. Upna sa te dan thei lo ve maw. Khat in tang gen sak te, nang le ong gum pa, na kihel te. Tua ong gupna ci pen tung pang pai ve, tung pang pai ve. Tua mana pawlpi na bang ci, nungzuipi tawh kizopna, nungzuipi tawh kizopna ci le ni ve. Nang tu tawm a upna pen khawk tawm thei lo. Upna ci pen tui luan a luang a khawk tawm a nup ne lo. Khai ci mah a kibawh hi lo. A pawh hi ci na.